Ai, kazing hi, oi, arui hi ina phaning pam jina, ina chili, hili plastic fukham sāla pam ji, i chili tāpamlaga ina sāi phaning jina. Oh, hila mo hi. Khikha masākhavaiya, okathui otpa hili. Hili plastic kazingna chimpai shina fukham sārailaga, saklāk kahaiya mikumo Varivarāwui chakmai khuilaga semkahaipali da kazing rotlim tuipamlu kaji hi. Kaina phaning jina hi. Kaina samsaiwui, chi phaning jina, samsaili pheisā tākhuilaga, UPI bank li phungla, pheisā chi phung, akwai na phunglaga chili, mi tong khangarai chili police bing, police, Ojā Barnabas na thānlaga, "Yāmeilu, yāmeilu," da, manglā, sākhamataiya manglā tong chili thingai ning phitlaga shokmeilu, shokmeilu. Sākhamataiya pheisā ungrāda lei da. Pheisā pa chili chikāsanglaga, yarui, saklāk kahai manglābingli kathak shokda khalei chi, chi phaninglaga, oh, hi mo. Akap akaili fukham sāi, ili mafukham hi, hila mo. Okathui chi thai chi. Arui hili, Ojā Shimreingam, chang, laa sāmi, thān sāmi, hi Tangkhulna va, chānai ni yangkāda khaleina. Kala Aishwarya Rai na awui amik donate sākahai thāda. A thihaikha iwui amik, i thihaikha iwui amik hi chikhur shoklaga amik makathei akhali mihaolu jikahai thāda. Awui akui hi, a thihaikha katat khuihaokhui jiki. Awui akui hi katat khuihaora, laga museum li haihaokhui na. Mashoklākluiki kaji, yang. Arui hi awui naoshinaobingna phāmatā tlenra, awui akui yangang teni da phaning teni thongla. Yang. Awui hi Bombay li color dye da sāda. Full dingla hiwui akai khamar thing sāda shini de hi. Yang, laga hi ngarumserkha akuili kayā zangla, akuili thing hapnga zangpam de de hi. Aja hi, i Shingkapli rāda kakhane ne, khare laga. TTA ngaramna hili rungda, chili i rāhaira, akshi rāhaira. Then ajin kakhane pa ne. Da rātheilaga, rāzangkhareoda, sāngna da marāthuda, apam makteokha kuipa ne. Kha, rākahai apam sāhaoda hili Heino, naramwui Heino thei arong hi. Tātheikhareoda chipi phaning kahai ne. Naramla mashoilākla hi khongnao nong thikahai pa, hiwui Heino thei arong hi chipi pammeidang check rit leira. Ara Kalhangshong tang chieina Kalhangshongla aramwui khongnao rong, khoka khalei chili, iramwui chili chipi lei. Then check sālei. Chieina athang chi shongfali ung jiva, ningrinna, ungmanlaga ava marao sāhaoda, ungmanlaga aram, hi ungkānman chieina, kongra khani makān. Lungkui tara phartālaga. Chieina ana hānga, apam hi mathāmana, da hānga. Chieina thao, gari chi thao thaolo, kakhane vāshungna ji, kongra vāshung ji. Apam hi paila mathāmana. Chieina, ta khiwuivang mamathā jila ji, chipi lei ji, ishāyi longna hāngda chipi lei ji. Mi tarākha thisangkahai ne bing kongrabing. Ta chithāi, mikumona chipamser jina chipi hi. Chipi mapam kaji. Ya, Bible li pāyanglu, Bible li pālu. Chipi pammei chi mashālākmana thum. Bible li chipiwui maramli hāngkha chipi zatung zatvāda, ta kashi, shang kashi, ta kashi, shang kashi da pammei da kapihaida lei te. Apam akhali kasai pammei da mazang ne, laga ningrinna chipi pammei da. Naramna Heino rong hili pammei. Khongnao rong hili pammei da. Mikumona da sākhui kachungkha thang chi rākānlaga i chi, chipi hek. Thāda, chipi kuingatokli chipi rāzang thāda. Na, arui hi ram hi banner hi phaninglaga, hi yangkālaga ina rāchili pamlaga. Arui hi thāda, hiwui surrounding wui khi atmosphere hi kateokha thāda clarify sāngai jina. Laga ishi aja hi pung 11:30 kathā eina va pamhaolapai. Chieina hi yanglaga ina, hili yanglaga ning sāzui te iva, ning athang chapngai kharā haida hi. Ya. Khui hi, khuina pamda khalei ara hi yanglu. Am thalan jul khui pamda khalei position hi chuklu ya. Hi. Paihaoki ji position eina pamda khalei te hi. Ana kaji ara ithum apamli va, yanglu, hi ara hi paiura kaji maram ina kathāda hi paiuki kajina kaji hi, kala khiwuivang paiuki kaji kala hi kaji hi maram hi background china chitheilui kaji da. Pe ara paiuki kajina kaji hi mapamngaithura kaji maramna khikhala jiakha hiwui ngahongbing hi mamli mamli eina blur eina theirāda. Yang. Kaja ara ngahong kuphaira, Tangkhul ram hili. Ngahong hi blur sāhaira, ara shida dum, shengda matheivārarthura ji. Ngahong sākazam sākahai eina ara khuibingli mapampaithura kajiwui eina. Ara paiura da angchang thirlaga pamthuda. Yang. Chieina aja, chithāwui changchar hili nashina khui phanit mayonra da hānghailaga, haklāk eina hishong shong advertise sālaga sā chieina ringphāna jin. Ringphā kaja khanang khuiwui phanit mayonra jida ringphānalaga iwui program khangatei leila i shingkapwui chili makham sāpaimara matuikhavai leihaira. Da khavak kharān da. Rā kajiya. Khuipamnila maimu pareng sāpamsālu. Maimu thei chi pareng eina ara chiwui ram chili. Pareng eina chi leisā chi. Iya vākazang khi ya. Delhi wui Red Fort li vākazang thākahaili ya. 15 August Republic Day thāli defense system display sākapam thāda. Chang, thāda kapkhavai, nongmei kapkhavai, katharbing khut chi khutlai. Thāda kachithei thāda pareng eina maimu chi lai, eina kasā chida. Thāda hi maimu phanit ka khui phanit kala da ara ili khuipākahai da chang. Issue hi chayangna da pamhai maringphāpai limte. Chieina, ajava khanganaimeida, nashiwui hi kateo khanganaimeisi chiya, ringphāmei kharki chiya. Mi hi chunglāk majithu, laga tāna pamhaida ithum hi, ithum akhur mazingarok jithu hi, ya. Chieina, hikathā hiliva, nganaimeida semkhuirarui, kha issue hi introduction mi inala naramli leishilāk eina thāda, kathāda leiya kaji hi kachithei sāda shikha thāda, introduce kasāmei issue wui subject matter ta, mathang mathang zattāra. Arui hi ishi, iva, ram hili leida khalei phaolāk eina, phaolāk eina leisālaga, aruila phao phaolaga pamda khaleiya, chi khipāda. Naramli phaolāk kahaiya Ojā Isaac. Yang, aja awui jurisdiction li rāzangda khalei iva. Chieina awui permission makhuila, khikha mazattāpaiki kajina. Chieina ishi association va, iwuili rāzangla, iwuili khamayā khui, awuili rāzangla, awuili khamayā khui da sāngarok. Chieina, azang phazā chi machāthuda inila masamphangranga. Chieina alila, nawui apamli rāzanga kha hi kashikha pung khani shikha lumlaoke. Kajipa hi hāngphathai phiki kajina. Chieina ara chi issue wui khangachao program matāchaoranglaga, chi kateokha thāda kahāngngaimei. Chieina, issue wui laa sāki kaji mi hi aruili kathum rāda lei. Chieina athumna mathang mathang khuimira laga chili mathang mathang aja program zattāsa. Kajipana talent singda khalei khalei phāmatālākthura. Hiwui local wuina da artist bingna da shok, athum themmeilui. Pastor na da shok, apa themmeilui. Ishi Tangkhulnao hi, hina ngo. Talent hi, miwui talent singsinglaga thingai. Ichāwui talent maningla, miwui pa talent hi iwuina da singlaga singsinglaga, miwui sāhaida kaphao lamphao thingai. Tarākha leida khalei no. Then ichāwui talent hi phākhuida arui chi talented sālāk kahai yaronnaobing shokda lei. Ojāla pura hi mayākha awuiva, awui ministry li chi chuna phalunga. Kajipa chi awui, okay. Yang, kha ishi shong leida khaleibing chi, nimshim philong eina dala, duet sākhavai contact sāmilu da sāda lei chi, impress sākahai di chi. Ara chi duet sālaga chi, pura na chi, duet sālaga ngtengtengda la vāpai. Ngalānaobing arai phaptālu. Duet jiakha hi family ko. Duet li khi shok, yang, thang thang sārane, yang. Da, mayāngainai, talent hi thāda, mathālāk eina, talented sālāk kahai mang, ya, hithāra maphaningsā. Rātheilaga iva hi, thākha iwui talent hi khikhala jiakha iva kapai kahai da. Miwui talent singda khalei ka da ra, ya. Atangla chieina ina kahāng hili ngahā, kathā chila ngalānao ashi mati phangāna. I rāda khalei ngalānao, ngalā khamathā thā mati phangāna. Iwui shimchun chi, thānva, Laga thāna thānvai da ina chieina, hiwui vang no hi. Ishi Tangkhulnaobingli mina kathi chi. Ai ina khanukli chi phaningsāda khalei da. Chieina dala. Yang, da, nganā mamina yaronnaobingla. Yaronnaobingla achakli thāda mongpali thāda sam chacha sālaga, longpen thāda chacha sanglaga sākharek. Chānhan va, kapai maning. Chiwui eina dala. Thāda ngalānao akha, niyāshong, niyarapa chi meisum apamla ungchang ngalānaopa chila. Chi ungkān chamlaga alang chirshāli. Chieina mayarpa chi ungkān chila, tang chirshā chi, chir chi lei. Thāda ngahān thei chang chi. Tangkhulwui ngahān kathei hi, khangchilla ngahānmi pam kathei. Chieina chili, yaronnao, yaron ngalābing mang ngahān theimila, preinaobingwui ngahān kathei hila. Kapai mi jine. Khu chili, mi thikahai dila. Mi thikahaina shimkhur chila zanglaga, oh, ada, iya, samphangnaose, ada, kathi kharing chapam dala. Ya, ngai ara, preiva pa chila, shimkhur mashok jidala, preiva chiya. Kathāla ala chaptheilāk ji. Chieina, oko chili ringphilaga, iya, ada, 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 chapam china. Kathi kharing chapam chi, chili yupta, sonao akha tamkān chi theishokli chi. Ara kathāla. Ya, chapam man kala. Kathili kathi, thāda, chapam man kala, ara kathāla, thāda, thāda. Thāla ningai, thāla ngahān chapli. Laga chiwui eina ngahānhailaga chaplaga. Khyan saikhala da ngahānshokli fu. Ya, chapam man da. Chieina anala, chālāk eina, harsā sai, je, sai phāra ko. Da, Tangkhulnaowui ngahān thei, talent thei sai, jo, ngahān theila gift thei jang. Haklāk eina mida khalei da hi. Da hi, thāda theilaga, ishiwui Tangkhulnaobingwui. Thāda kathem sākathei hi kapai mina, Naganao khangatei yangkhava, kahenna henphalungda lei. Hiwui einala mo mina yuishi serda khalei hi. Chiwui eina namo chi maringnaona ta, chāmangai kha Tangkhul tui khamatui chi chiwui vang nei. Athang hi, o hi, naram hi rālaga, iwui ngasotpa china, ahangluiwui yangkalaga, thingnā rahābing yangkalaga, thingnā rahā ra chi, hikathā shaikha okpaiki jida. Hina okkapaina wo. Da ana ili apāng chichilaga, thingnā rahā chili chichila hāng. Chieina ina phaning jina. Ukhrulli mipa hi okpaingailāk haoda. Ari arai shaiserlaga, jang ari khamathā thāda network wui khikha katongkha. Khamathā thā katong shailaga thāda. Okpai khavai, asā mathā khavai, kajiwui phaninglaga, mathingaita ji morei phunglala, jang. Chieina chithāda hotnā pamlaga, ara, Ukhrul shang kajiva, preinaobing khikha chili, kahara khayorbing china. Ojā lolo hi, kahara hi, ojā Ruisanglo okpai kaji hiwui vangna, hi khamangaina ne, khamangaina da. Ali yang eina ho chieina, ojāpa chila okpaingai mo. Okpaingaida lakvālaga. Bottle kathum leisā chieina, kathum mi misālu. Khuilaga. Khalumrili manglaga hi haisanglaga mangkha okpailāka chieina, kahara bottle kathum chi khuilaga. Okpai khavai da chi khuilaga tālaga. Ngathor shong tāmang chieina ngachin thikahai. Okpai khavai khamang sā. Kahara chi mang chiya. Ngathor manglaga ngachin thikahai. Chieina iwui ngasotpa tui phaning jina. Khipāva ara, thāda ramthing chimangda ithumli har jang, thāda khoriu ja, akuriu ja chi. Thāda kaphung kaphāli, ngahonglila rāpaikāna, kajiwuila, shingkapik sāda akua kaiwali, har sāda marāpaida, rāpailākda leida phaning jina, jang. Chieina hithai sangserhaida, harwui shuk sangserhaida, mikumo mang maningla, aruili khui hili chithei pamda, kaha, jang, kaha rālaga, khi khudo i, ara rāhaida, ung tong phaning jina. Kaha chi rālaga, kanjalui ayarli, lingda khalei, theishiraibingwui chili rālaga, kaha hi, yangrālaga, awon kachungkha onsāhaida, hilāka, hida kathā eina phonhaida, awui akhamorwui, ngachim khavai chi chozanglaga, fur da tui jida, akhamor puitinghai shong. Kahara chi, ya, awon ara chi. Ngazimkhui khareo thāda pung overdose kasā. Ya. Ganja luili ara har chungna da kapsanghao chang, jihosanghaida ara. Awui anglen surrounding li khaleibing, thina rahābing, awon chiwarbing katongkha chili, chisā harwui shuk chi zingkānhaida, kwa gari chi ali ngazimshaida. Kahaina dala sāda, overdose sāpida pamda. Da akwa ka hi chithā pamda lei. Ya, aralaga, ithumna khui phāshaiser majipaimara de, chang. Ithumna kahāwui cha, khuiwui cha chi, sāda sākahaina Punjab li khi shokda lei. Punjab li khui maleimada ara, hansharai hi, awonbing chili akhana, khui akhana ngazimlaga hili akhali kangzim, kangzimlaga china, athei mathengsāda leida. Katamnaobing theileira. Ma, chi, chida sālaga mathengsāda. Arava, khui sāda sāhaida, khui shaisāhaida. Khuina trrrr da vibration thāda akha mida khaleipa chi. Khui shaisāhaida maleimada ara phone wui thāda vibration eina electric eina trrrr trrrr da awon awon shan da. Khui shaisāhao mo. Khui sāda sāhao akwa kai ari kachaina khui thisāhaida. Khuina sāki kaji ot chi ara mikumona avaina sāda da khui. Taji, iya, matakhak jina. Khuina sākharan otla mikumona sāpamda lei. Khuibing hi, khuibingwui post paimi kahaina. China arui chili ithum Tangkhulnao, athang hili laa sākahai yaronnaobingna. Laa themlāk kahaina pamda lei. Laa themlāk athumna sāki kaji laapa chi mi khangateina, laa masākatheipa china. Pheisā leihaodana recording vāsālaga, thāda mixture khamathāda khikhala sanglaga laa chosanglaga, laa sāthuihao, laga ana laa sāthuihao. Laa sāki kajipa copy lui vālu. School ojā sāki kaji naoshinaoli leishina chi tamchitheingaina kajipa chi pheisā leihaoda nomkhuilaga school ojā sāhao. Chang? Laga, ara, ava school ojā masamphangthu. Laga minister pa chi, kashāngpa chi nao china, naoshinaoli thāda kathei mang laga kashāngna akha chipa china. Pheisā leihaodana school ojā samphanglaga ana longpongda thāda school la makāla da shimli pamlaga injo. Ulta pulta thāda sāranpa chi, ana sāran chi ina khuihao, awui khuiran chi ana khuihao, khuihao da, ithumna khuiwui eina tangpai pamda lei di hi ara hi. Mikumo khangpai hailāk hailaga chang, shiri shirāwui langpai da da lei hi ara hi. Fuwuila thāda tarākha ithum pai da da lei tara, chang, fu thāda khong, funa khongki kaji mina khong try, pam pre fu fu lei da da. Ya, apreiva hi. Apreiva eina khara, ani khangmui second hand khangpang eina khangmu. Khara ni second hand khangpang chi preinao mazanglākla. Preiva pa hiya, second hand belt shot lei kaji mashāpai. Thāda pi phupai nom thāda belt phurek kaji pai thot tui hai. Ha? Second hand, chieina second hand tong chi pong chi akharana mei ka, laga khuiphung tong hi. Apreiva awui mashā, awui anaongarāwui khuiunglaga, paika, paika laga sanglam sangna second hand chi. Chieina apreiva eina khara chida chiwui sakchangna mut. Second hand addict tākahai. Chieina anao, laga anaopali cham mamanglo, mamanglo, mamanglo da. Cham addict tāhai, cham khamangwui. Avapana second hand kaphu tui addict tāda da khalei pai. Addiction hi ayur tarākha leidala chang. Kachak shisar jina chi. Chieina ara chiwui akharapa ni sakchangna mut chi. Akharapa chi mei khula pamda lei chili. Ara, apreiva pa china khanao thang, sina eina akhara mungvāda lei chieina, high neck akha khungmi kahai akha. Sweater high neck akha mi chi, oh, phāna hai lei chi. Da, akharabingna, apreivabingna da, tak sina eina lang riaoli da lei da hi chang. Ithumwui hi, crowd hi thāda huikha thāda ngan ringphāmei manda khalei thāli. Da chang, kaja, khangachāna thāda ara huikhangai hui, mibing hi, khamathābing hi ara thāda kapangbing chang. Achobing hamda sārailaga atang atang kapang pangbing. Akhama ot sāpaiki, yur ot sāpaiki kibing hi. Time manphok haina ara hi. Chieina ara hili pamda khaleibing hi, kapai ni akham zungbing hi. Laga hili kateokha, teng teng ni be salami shong pamsāda khaleina ara. Ma, ara athum, kachuili pamda khaleina, athum khangachāna khanemli pamlungna athum. Athang chi thāda, ngahong chi thāda rāmanlaga ina chieina thāda ngahongwui khararchan hi phaningung chi chang. Mipa hi, sāvā kapli taramlila sā kakap kachung leida leira chang. Chieina sā kapai, apa hila thāda. Shiva, Shiva hi, Shiva va sāpak, chang kahak chang chi. Chi kapzailaga, ara mathila yangkahai. Chieina chi yun kazatli, yun, yun kaja, kha yangvā kajiva, ara jingtao thingrong pampai chili akhon chi. Thāda, thāda, Shiva sāshilāk kahai akhon chi, khamazāila pamda khalei chi, theihai. Yangvā kaja, thāda kateo thengvā kaja, aha khap kha kalum sā. La Shiva amik hungping eina, aha khap kahaina thāda pamsāda khalei. Chieina ara, ana ara hi alamang sāpaila, Shivana thekrāda khalei chi alamang sāpai. Kaja pairao ki mo eina pamda khalei. Chieina ara ala nongmei hi thāda singlaga ara mang sāpaila pamda khalei. O pa eina lei hi. Mang sāpai kha Shivawui kathak hi alamang theinila. Ya? Thak kahai kaji hi. Kapo shipai thānda. Chieina ara kathāla awui situation china ala mayampai chida upai maleida nongmei chida awui cartridges tat ta khuitālaga. Ara thāda, ta khuitangshina ara. Shiva chi. Mashida andala tung da tuikap Shiva chila. Frrrr da paikha chi. Akhar leisā tongla thangphungla thāda. Rākhara chi ala thei chi. Shivawui kathak chi. Yang. Naram pa makānmi monglong thāda. Makānmi lengkhon naram. Thak kachangkhat eina rālaga fat aha chi khanini shongkha. Shiva china, aja mipa chi marmihaora da paikha, mipa china thakmeikha sālu chi Shiva. Shiva kharā tingthengshida ala thuikhangok chi. Chui thāda ngok kahai. Kula mahailana akha thingphangli kathukhui kahai. Kachihāng, awui kachihāng chi hailāk haila Shivali maningshi shuruk zanglaga khaman da chi. Shiva maishi haila chi mo haila. Kha langkaso, langkaso tang khareoda chi sākha kazang hi, kazang hi mao sāna cha. Langso khareoda mai kashi kharā hi khangachā sāhaoda. Ana Shiva chili atungli thingphangli kānnapailaga maningkashiwui ningai yangtangshida. Awui kula shat, ana singda khalei ana kapamkhui thingphang chi. Motheirong sāsā. Motheirong sāhaoda. Shiva chi rākhara chi ala thei chi. Kathāla motheirong chila motheirong sāhaoda nganai mo. Thāda rārāda khalei chi theitheilala thāda ama khangarāda nganai ta mama. Rākathai chi. Kachili vāhai lam thei chaolu. Thāda, ya. Ramseina thingna khakhi thaimei chaolu. Da hi, chithāi langkaso, ya. Langkaso hili, hithā mai kashi changzālāk jida, ya. Mipa china, la, ava nongmei kapthei jida. Naramshong, lungchi thāda, va, lungchi zakshilāk sirao thak pamla leira. Chili vālui chi mo. Vāla chi sā chi chili, thāda yun vā kajiva, sāpa chi pamsākahai. Sā sākashi jangda hi. Ara sāpa chila, sāpa chila sāshilāk sālala, ara mikumoli khayui maningla, chi Varivarana, nana khavā sālu chaoda upai maleila. Ya. Chieina, sāpa chila, mayuimara jithei sāla, awui shongfa chi tangkahai, lunggui chi awui chila, lunggui kachuili pamda khalei sāhaoda, wai thāda, hishong ngokta sā chi kha chi kachui tengteida ava, maka sā awui kapthat pa maningla, akla da tangpo thakki ji. Chieina ala chi matāpaila ara, ana awui shongfa, sāwui shongfa hi, mipawui paira kaji maningkha shongfa khangatei makli. Chieina ara mipa chila zangkha sā chi pamsāhaoda kapshan maningkha yamkhavai shongfa makhalei. Ala kapki kaji ala yamrāki kaji. Aniwui situation chi kapting vālu. Ya? Ala kakap maningla khayam chance maleimana. Ala paikharā maningla yamkhavai chance maleimana. Chieina upai maleimada, ana nongmei chi, chi pāraina. Ala upai maleimada, ningai tong sholo, tang chi. Tang chi chida sāpa chi kathā tengteida ngao. Paikharā chi, chieina aniwui chili tung ngao. Chithā situation li tung ngao. Tung chi ngao. Dala paikharā. Da mikumowui situation leida lei kho jida, ya. Tung ngao situation chang leite. Mayampai, da face sāphungki ji. Mayarva hina, pangtheili, arui naoshinaobing, arui chang tattoo khe khi, thāda, hili chacha yekte. Awuili, Khi sākhala matheila apam apai phākmangda. Akhameina kaji, akuina kaji phākmangda. Sākha kai jaola pam thei. Chieina. Laga avāna shangphunna da pamda khalei. Awui tattoo tiger na da pamda khalei. Laga mina yangakha khi sākhala mathei. Chieina mipā china rālaga, nawui yo, rai, yanglu phāmnamda, nawui yo, hokla. Tiger ni ya. Arui changwui tattoo ila phāmda jila.